E ua faafetai, ua faafetai. E ua malie mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i lo'u nei faamoemoe. E ua faafetai, e ua faafetai, e ua malie mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i lo'u nei faamoemoe. I le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia, e toe ofo alofa ma faatalofa atu. Papalii lenei ma le ta polokalame e faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polago a ia aua lava le tapuaiga a oe Samoa potopoto. Malo le folau manuia, malo le pale, malo le tauatai, a se ua malo le malaga Samoa. Foi le viiga i le Atua o Sapaota. Lea ua i ai faatasi le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto ua le gata i Sasae a o Sisifo, i so o se matavao o le lalolagi nei o lo o faapea ona aitaumalele ai le paia ma le mamalu o Samoa, ua i ai faatasi outou ma le faatauvaa o la outou auauna. Tatou te momoli ai lapalapa o Malo. Mua pea le viiga i le ou le viiga, auā ua ia taitai i lo outou soifua folau, ia aemaise foi le ola faatauvaa o Papalii lenei ua mafai ai, ia, toe koso le tatou fala. Le avatu ma le aumai, ae o se motugaafa. Ua manatu Papalii le tamaua ae le polago Samoa e ma lau tapuaiga, ia, ou te logologo puialiiina ai lau tapuai mamana ma lau tapuai faafogafoga o lau sila maimoa, a, mai maota ma laoa ma so o se mea o lo o oo atu i ai le tufono ma le tuuvalaau a le auauna faatauvaa. Ioe. Fai mai le autū o le lauga a Papalii le Tamapoua ae le polago Samoa e i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Auā o le upu tautino ua itiiti tala o alo i tala o le Toa Samoa, le taumafaiga sa faapena ona alofaiva i ai tama fanau o le atunuu, a, auā lava se ai o lau tapuaiga Samoa e. O le mafuaaga lea ua ou manatu ai e ao ona molimoli le agaga o le faafetai, le faamalo, aumaia le tatoa Samoa, a, e fai ma autū o lagona ma mafaufauga i lenei tauliugalua o le ta mafutaga, ae a le aso 20 lenei. Lenei masina e 11 o le tausaga e 2022 i le malaga a oe Samoa aemaise o Papalii le Tamapaua ae le Polago. Toa Samoa e, o oe lava o le siamupini i loto o fatu, o lagona ma finagalo o so o se tagata. O le upu tautino o le ta polokalame Samoa, e tasi ae ua atulasi. I lau tapuai faafogafoga o lau tapuai maimoa, a, i tulaga e pei ona i ai le faatamasoaliiga lele sa alo faiva i ai alo ma tama fanau, ia, auā lava le taeao o lenei aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua, ia aemaise o le ola faatauvaa o Papalii. Ioe. E ua tōnini, ua tōnana. O le tuualaga lea a le Tupu Samoa e ina ua ia maitauina le agai mai o le sa folau o ana auauna, auā lava le faatamusaliiga i le tai, o, fai mai lava le tuualaga a le Tupu, Tafefe e ua pasioa, ua paoa ua tōioa. Faigata le gataifale ua tōnini ua tōnana. E faapena le tapuaiga a Samoa. E faapena le pati taoto a le fepo ma lau tapuaiga Samoa e i le vaveao o le aso lenei, a o alofaiva tama fanau o le atunuu, a, auā se ai mo oe ma lau tapuaiga. O le tuualaga foi lea a Papalii i le Tamapoua ae le polago ma le aiga i lenei taeao pu. I tulaga ina ua molimauina e mata o le faatauvaa, a, e le itiiti ua foi mai. Ua foi mai ua pasioa, ua paioa, a se ua taioa le faatamusaliiga a alo ma tama fanau o Samoa. Talofa e. Talofa e i le taumafaiga a le tatoa Samoa. Ua ia totō le fatu o le fealofaniga. Ua ia totō i outou finagalo mo tatou loto Samoa e le fatu o le sootaga, le fatu o mafutaga, le fatu o le uulima, ia fealofani o tatou tagata. O le upu tautino o Papalii ma le ta polokalame Samoa e, a, E tasi ae ua atulasi. Mea ua silasila i ai le paia ma le mamalu o Samoa i lau tapuaiga aemaise foi o le taumulimuli o mata o Papalii i le tamapaua ae le polago. E fai o le tapuaiga i fanua, i lo ta atunuu pele, le tofi o oe, le tofi o Papalii, le tofi o i tatou uma mai le Atua o Sapaota, a, le atunuu pele i Samoa. Ae ao ta uso i Sasae ia Tutuila ma Manua. Se ua faamalo faafetai. I so o se atumotu o le Pasifika, o so o se atunuu o lea o lo o saili malo ai ma aitaumalele ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto, ua soo le lalolagi. Ua le na o oe Samoa ai, ae ua ulufia ulutino, lagona ma fatu o faamoemoega, o so o se gagana, o so o se lanu, o tatou tagata na fausia e le Atua o Sapaota i lona faatusa paia, o ai? O oe ma au. Le matautia lea o le taualele sa alo atu i ai lau toa Samoa e ao ona tatou patipatia. E ao ona tatou patipatia. Tau lava ina ou faatepa lau tapuaiga Samoa i tulaga e pei ona i ai le taaloga ma le sailiga o le siamupini, o le lakapī liki aemaise o le ipu o le lalolagi. A, i le va o le taau, e le au i se afa miliona le faitau aofa'i o ona tagata. Le Toa Samoa e mai le motu itiiti, e suegata, e faigata ona e taga'i tilotilo ma e tagotago pe a e saili i lona faafanua. Ae a Ausetalia? O se tasi o atunuu tele e le toe tau faamatalaina i le ta polokalame le tulaga e pei ona i ai Ausetalia. Ae fai mai le taamilosaga lenei i le ipu o le lalolagi o le Lakapi Liki Samoa e mai le 1954 seia oo mai i le taeao liugalua lenei o le ta mafutaga ma le tausaga lenei 2022. A! O le 45 ai lea ona oo le le au a Ausetalia i le tulaga o le sailiga o le siamupini. Ma avea ai Ausetalia o se au e numera tasi. I lea foi faagatama aemaise lava o le lakapi liki lea ua e sila maimoa ma e maimoaina ma ou matamata Samoa ai, o le 45 lea. Ioe. A, ona sosoo lea i ai Peretania e faafitu, ona oo i le tulaga lea o le sailiga o le siamupini, o le ipu o le lalolagi. Sosoo i ai lo matou atunuu ma le nuu ua ou nofo ai ma avea ma ou aiga o Aotearoa, Niu Sila. E faafa ona ia laasia i tulaga lava e pei ona saili ai le manumalo ma sii ae le ipu o le lalolagi. A, e lona sosoo i ai Egelagi lea sa faatoilalo i le tatou Samoa, e faatolu ona oo i ai. E oo foi ia Falani lea sa faatoilalo lava i le tatou Samoa, e faalua ona pai i ai. Ae ua pai i ai se uluai au. Mai le Vasa Pasefika, i motu laiti ma motu ma atunuu tauatiae, le sailiga malo a alo ma tama fanau o le ta atunuu le Toa Samoa, ua ia tusia le igoa o Samoa i luga o le laupapa i le taeao o le aso 20 lenei, masina 11, 22, a lele sa faapena ona la sailia ai le siamupini ma le numera tasi o le lalolagi, le kangaroo mai Ausetalia, e 45 ai i le taeao lenei. Ae ua faavalu ai ona avea Ausetalia ma siamupini o le ipu o le lalolagi i le lakapi liki mai le 1954 seia oo mai i le aso 20 lenei, 11, 2022, i faamaumauga ma le matau a Papalii le Tamapaua ae le Polago. E i ai se isi mea o toe totoe Samoa ai? E i ai se isi vaega o le soifuaga o lo o e folau ma ou malaga ai e ao ona e fesiligia ai le maualuga, le maoae o le tulaga ua oo i ai le auaunaga aemaise o le tautuaga a tama fanau o le atunuu lea ua o latou faaeaina ai, oe le Samoa, a'u le Samoa, le Toga, le Fiti, le Niue, le Cook Island, Tokelau, Aotearoa, ma so o se lanu ma so o se gagana i le lalolagi atoa. A. Nō tātou tutū i tua. Nō tātou tapuaia le alofaiva o tama fanau o le atunuu. Mai lava i toe ulutaia o le atunuu, seia oo lava i se upito itiiti, se tama meamea a Samoa potopoto na logo i tino, logo i le fatu. le taua o le sailiga malo. Lea ua tatou patipatia. Pei lava ona taumafai Papalii i le taumapaua ae le polago Samoa e molitai atu i lau faafogafogaaga mai le 1954, le 45 ona pai le kenikalū a Ausetalia i le sailiga o le siamupini o le lalolagi ma avea ai ma numera tasi. A, ua o latou tofo. Ioe. Ua o latou tofoina le malosi o le tatoa Samoa. Ae i le matau ma le matamata Papalii i tulaga e pei ona i ai le sailiga a Siamupini i le vaveao o le aso lenei Samoa, a, e ui ina ta malolo, ae o le malolo faatamalii i le matau a Papalii i le tamapaua ae le polako. Mafua i se a? Leaga e le 13 le au a Ausetalia sa i totonu o le malae mai lava i le amataga o le taaloga. O Laufali, i lalo o le malae sa o latou faatinoina le taaloga Samoa e se i oo lava i le Laufali e tilotilo i le TV ma matamata i le TV. A, o le upu tautino a Papalii no latou tutū faatasi e taotaomia le malosi o le tatou Samoa. I so o se auala e mafai ona latou faia ina ia faapena ona faatoilaloina ai le taumafaiga a alo ma tama fanau o lo tatou. O le upu tautino lena a Papalii i le tamapaua a Elipolango. E ao i le kenikalū, e ao ia Ausetalia, e ao i le pulega o le liki a Ausetalia ona latou faatoese ia te oe Samoa. Faatoese le tatou Samoa. Manino mea uma i le malae. Ua nofofale Satuiamaa i la outou maimoa, aemaise o le matamata Papalii, o le tuualaga a le tamapaua ae le polago. A, e ui ina outou manumalo Ausetalia po o le kenikalū i tulaga e pei ona i ai ia le taaloga malosi i le fetauiga o la outou au aemaise o alo ma tama fanau o Samoa le atunuu lenei e pei ona tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago. A, o le siamupini lava o le taamolisaga lenei, le toa a Samoa. Samoa e ma lau tapuaiga, e le selu le tiapolokalame. Ua e tuualaga i fanua i lau tapuai nonofo, o solo taavale o le faatinoina o gaioiga e momoli ai ia le malosiaga i alo ma tama fanau o le atunuu. O so o se mea, o so o se atunuu, e oo lava i totonu o Aotearoa, i ona itumalosi ma itumalo taitasi, ae a Ausetalia ma ona setete, Amerika, Haua'i, o Tauso i Tutuila ma Manua. O so o se mea o lo o faapea ona saili malo ai le Samoa e oo lava ia i latou o lo o avea ma fitafita o tau i le taimi lenei Samoa. A, se ua maimoa ma salalau le tulaga e pei ona latou faatinoina ai le agaga o le faafetai i tatou Samoa. Ae a se iuli le tama fai atu tifaga le ta atunuu, The Rock. Ua avea le susuga ia Seiuli ma le tulaga e pei ona molitai mai ai le agaga o le faamalosiau i le tatoa Samoa ua talanoa ai Taitai o le Pulega o le Liki a le Lalolagi, se ua faafetai faamalo i le Toa Samoa. Aua foi ua sili atu mea ua o latou vaia i o latou mata i lau tapuaiga Samoa i le atunuu pele. Le Samoa faitama lea. E ese lava le faitama a le Samoa. Lea ua silamio le lalolagi. Ua sisila le lalolagi Samoa e i lau tapuaiga. A, e maeu le fatu ma le loto o le tagata Samoa e na te tapuaia ai ma patipatia le sailiga malo a ana tama fanau. Ua iu le taamilosaga. Ae o le tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e i le pulega a le lakapi liki a le ta atunuu, a, o lo outou taeao lenei, o lo outou taimi lenei. E i ai le taeao e sii ae ai e le Toa Samoa le ipu o le siamupini a le lalolagi, ma o le upu tautino lena o le ta polokalame. Ae o le tuumumusu, o le tuualalo, o le fautuaga, lea ua outou silasila, ioe, i latou o lo o faamaopoopoina lea itutino o taaloga i le ta atunuu, le liki ma le lakapi liki i Samoa. A. E tago atu aao o Samoa i lo outou manaoga i le tonu, le amiotonu, i le sao ma le saoga o mea uma tou te faatinoina ai le taua o le taaloga aua se ai o Samoa. O le upu tautino lea. Ioe. Leaga ua manino tulaga Samoa e pei ona i ai le taumafaiga a le ta Manu Samoa 15, le Manu Samoa 7. E le itiiti foi o latou taumafai i le sii maualugaina ae o Samoa i le faafanua, le moni, le fatu sa taumafai i ai i latou sa e mua i malae i tulaga o le siiaina i luga o Samoa, a, le lakapi iuni aemaise o le ta manu Samoa. Ae talofa e i le taumafaiga na taotaomia. Leaga o lo o i ai le polokiki i totonu, e oo mai lava i le taeao liugalua. O lo o suemea ai tagata i le afu toto ma le afu maligi o le malosi o alo ma tama fanau a lo ta atunuu o lo o i ai i totonu, ua le gata i le 15, a, a o le taitoafitu o lo ta atunuu. E le sese ai le saunoaga a le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, agai atu ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le Taitaifono o le lakapi, le lakapi a le ta atunuu o Samoa. A. A salapulapu alifo se kau mafai tulaga e pei ona i ai le iuni lakapi a le atunuu. E le tatau ona toe i ai ni polokiki tonu. Tau ona alu ese nei tamaloa. Ua tau, ua tau ona savali ese, tuli ese. E le o i ai sona taua mo le iuni lakapi a le atunuu. Ua oo i ai le faamatalaga a le ta polokalame i le maualuga o tulaga ua faatino ai e alo ma tama fanau o Samoa, ua le gata i le liki a o le iuni ma so o se taaloga, ae o lo o taotaomia pea le taumafaiga a alo ma tama fanau a Samoa. Leaga e fai si leaga o le polokiki lea i totonu i i. O lo o sue ai a latou mea. O lo o latou faaaogaina tama fanau a le atunuu e sue ai mea e mananao ai. Ioe. E le fou le tuualaga Papalii i Tamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa e agai atu i le iuni lakapi a le ta atunuu. Faamalo faafetai i le ta manu Samoa aemaise o le taamilosaga ma taaloga e tolu lea sa malaga ai i lea foi faaitu o le lalolagi. Ua iu, lua manumalo, tasi le faiaina. Ae o le faanoanoaga o Papalii i le Tamapaua ae le polago o Samoa i le ta manu Samoa. Aisea ua latou o ma tauave ai le ata o le teuila i o latou fatafata, ae ua le ave le tagavai a le atunuu na faaea ia i latou mai lava i le amataga. Fuafuaga ai. O le faailoga ai i le teuila. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago. O taataamala ia o le 15 ma le 7 o le ta atunuu o Samoa e. Leaga e foliga mai. O se au lakapi a Tuilaepa ma le Hero Pipi. Ua tatau ona o ese. Ua tatau ona o ese nei tagata. Tuu le lakapi iuni a le ta atunuu, tuu ia i latou o lo o i ai le tomai, le agavaa e faatino ai ma faatutoatasi ai, ina ia faapea ona i ai pea le maualuga ma le siitaga o tulaga e pei ona i ai le faatinoina o taleni a tama fanau a Samoa ua foai mai e le Atua o Sapaota i lo latou soifua taumafai. Ae i le sailiga siamupini a Ausetalia ma, ma le tatoa Samoa, sole, matautia, ioe, matautia le tulaga ua i ai. E ui ina taugata le tagavai o le atunuu ua saili tupe ai ia so o se tagata fai pisinisi ua le gata i totonu o Samoa ma so o se vaipanoa, so o se atunuu o le lalolagi. A, se aualuluu le aupaka, tulou lau faafogafoga Samoa, ua matuai luu tupe le aupaka. Ua latou saili le ma, i le oa, le tamaoaiga, i le tagavai a le atunuu e pele ia Papalii i le tamapaua ae le polago. Ia, ua oo lava i laei. Oka! Tautia. Le fatu lena o le tagata Samoa. Le loto lena o le tagata Samoa e le aveesea mai le amataga. Pe a oo ina malie le loto i le tautuaga ma le auaunaga. E le solomuli. E tutusa le maumea, le mauoa ma le mativa i le tutū faatasi. Ma o le upu tautino lena Papalii i le tamapaua a Ebola. Tutusa lelei le ai pisupo e pei ona talanoa ai Tuilaepa i le tele o taimi. Ma le toeaina ma le loomatua e taumamafa i le elegi pe a oo ina malie le loto. E foai, e foai mai le fatu. E foai mai le loto ua faamalieina. E tu ma savali. O so o se mea po o le a le faigata, e ao lava ona papai ma tago ma taunuu i ai, ona o le sailiga malo, o le lagolagosua. Toa Samoa, ua e faia le mea matautia i le atunuu lenei. Ua tutū faatasi le tatoa Samoa i lau tapuaiga oe le atunuu pele ma le taumulimuli a Papalii i upu fai o le tama. Ua le ese le folauga a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le folauga a le tatoa Samoa. A, i le agaga o taitai ma le agaga foi o tama fanau o le atunuu, ia tasi Samoa. Ia fealofani Samoa. Ia uulima faatasi Samoa. What a beautiful, beautiful. Yeah. O le vaitau lena Papalii i le tamapaua ae le polago mai lava ina ua faatoilalo i le tatou Samoa o tauso tuofe o Toga, le mate ma Toga. Oo mai ina ua ia faatoilalo le au a Egelani, lea ua oo mai lava i sailiga o le siamupini o le ipu, o le siamupini o le taamilosaga o le lalolagi. A, e le o se malolo, e le o se faiaina, ae o le ua ia totō le fatu o le manumalo. O ia lava o le siamupini i outou finagalo ma o tatou loto. O le upu tautino o lea Papalii ma le polokalame e faifai pea, faatampaua ai le ipola e momoli ai le agaga o le faafetai i alo ma tama fanau o le tatou. Lau Afioga i le Kapeteni, lau Susuga i le Kapeteni o le taau, Junior Paulo, malo fai o le faiva. Alo ma tama fanau o le atunuu sa outou galulue ma tau faatasi aua se ai o Samoa, ua fai lo outou taeao. Ua fai lo outou taeao i le tapuaiga a le atunuu. Samoa na lua, Samoa i so o se tafa o le lalolagi, o le upu tautino lena. Ua oo lava ia i latou aemaise o lea tamalii o le atunuu faiata tifaga Samoa, a, se valaau atu lava le tama toaua ae le polago i lau tapuaiga. Seiuli, o lou taimi lenei. Fai se ata o le taaloga lea. Ioe, afio mai, susu mai. Fai se ata, se ata tifaga e manatua ai le taaloga lenei. Le toa a Samoa. Ka fefe ae tupu. Ioe, ka fefe ae tupu ma taunuu Samoa. E fia auai foi Papalii i le tampoua ae le polago. Avea la au ma lau fali. Ioe. Avea au ma lau fali. Afifio mai le paia ma le mamalu o Samoa. A la avea au ma lau fali. Leaga e kusi pea le lima o Papalii i le lau fali. Ausetalia lea sa faia le taaloga i le sailiga o le siampini. O le uiga lea o le faamatalaga a Papalii. E ao ia Ausetalia ona o latou faatoese. E le itiiti, e anoanoaʻi leaga e fai foi o le au taaalo ae o le au pueata ma le au matamata. Ae o le tufono a papai i le tama lea o The Rock. Ioe, tama o The Rock. Tama o Seiuli, sorry. Voilà. 350 miliona i latou e taumulimuli i lea tamalii o le atunuu. 5 miliona i latou e taumulimuli i le liki a le lalolagi. Ae fai mai lava le Taitaifono o le lakapi liki a le lalolagi ua mimita ai lona finagalo i le tatoa Samoa. E matautia. E matautia le faalauiloa ua faia e le tama faiata tifaga a Samoa, Seiuli The Rock, i le lakapi liki a le lalolagi. A lea ua e faafofoga Samoa i le, i le upu ma le faafuainumeraina e le tama paua ae le po. Na o le 5 miliona. Mai le 350 miliona o i latou e taumulimuli i le susuga ia Seiuli, le tama Samoa, le tama faiata tifaga, le tama e pii i so o se ituaiga mea e iloa ai o ia o le Samoa, ma le 5 miliona o i latou e taumulimuli i le lakapi liki a le lalolagi. Ua tuumatila, ua tuu i luga e le Toa Samoa, ma e ao, e ao ai lava ia i latou o lo o latou taitaia e le lakapi liki a le lalolagi aemaise le taamilosaga na se i uma atu nei, faatoese i le Toa Samoa, faatoese ia Samoa. Aisea? E le i faia le taaloga a Toga e pei ona tuualaga Papalii i le tama paua ae le polago ua o latou peia le pasese o le tatou Samoa e foi mai i fanua. Io. Ae le i faia le taaloga a le tatou au ina ua sao mai le semi final Samoa ai ma Egelani, ua latou totogia foi le pasese o le tatou Samoa ma le aumalaga e foi ese ai ma Egelani, e foi i fanua. E le faatasi la, ae ua atulasi mea ua tutupu i lo latou vaai maualalo sa i ai. Ae o le a le faaea ua faaea ai e Samoa le lakapi liki i le lalolagi Samoa? Lea ua outou faafofoga. 350 miliona i latou e taumulimuli ia Seiuli The Rock. The Rock. Yeah. Ma le 5 miliona o le lalolagi e taumulimuli i le lakapi liki, e le itiiti le faaea a le Toa Samoa ma Samoa potopoto i le tuua i luga o le lakapi liki a le lalolagi. Ua le gata i lena, ae ua o latou matamata ma molimauina e leai se tagata faasalalau o le lalolagi lenei e le i tuualaga i lau tapuai Samoa ma lau tapuaiga amata mai lava i Samoa, Sisifo ma Sasae, atumotu uma o le Pasefika, Polenesia, Maikolenesia, whatever. Oo mai totonu o Aotearoa, Ausetalia, Amerika, ma so o se atunuu o le lalolagi. Oo lava i Iapani, pepese i latou i le fua o le ta atunuu. Oo lava i Isaraelu le nuu paia. Ua pepese mai i latou. Ua oo lava i Aikupito. Ua faalealea ai le tagavai a Samoa. Ua leai se tafa e oo lava iā i latou o lo o faapena ona avea ma fitafita e tau taua i afu fea? I ia pitonuu. Ioe. O lo o vevesi i taua. Talofa e. Talofa e ua agiagia ai le tagavai, le fua o le saolotoga o le motu itiiti, le Isaraelu a le Atua na leiloa. O ai? O oe Samoa, le tofi o oe ma le tofi o Papalii e pele ia te au, na aumai e le Atua o Sapaota. Talosia ia mamao le polokiki mai ia i latou o lo o faapea ona galulue e faamaopoopo le liki a le ta atunuu. Ioe. Lau Afioga Tagaloa, Su'a Faafouina. Ma i latou uma o lo o faapena ona auai i totonu, ua faamalo faafetai. Faafetai, faafetai tele. Ioe. Faafetai i lo outou saili malo. Lea ua tino mai ia tulaga e pei ona i ai la outou taumafaiga ua le gata i le Peresetene, o le Failautusi, o i latou uma i ai i totonu o le faamaopoopoina o le lakapi liki ma le faalapotopotoga i totonu o le ta atunuu e i ai le au Tuilagi, tulou, suafa. Lau kama o Fritz, faafetai tulou o suafa, malo faafetai. Faafetai, faafetai tele. Ae o le tuualalo a Papalii i le tamapaua ae le polago e tuumumusu atu ai, ia mamao outou ma le polokiki. Leaga o i le palalū ai ia le tai iuni lakapi i le taimi lenei. O le iuni lakapi a Samoa sa o latou taumafai mai i le taimi o le tama o Fatialofa, Pita Fatialofa. O le taumafaiga lea a lea foi tamalii o le atunuu na sii ai i luga, foi atu i Samoa, fai mai lava le nofo sau. Leaga e le o se isi o lou afafine na e te nofo ai, le papalii lea, na lauiloa ai papalii Pita Fatialofa. Le se le tala. Ona o tagata sa matuai manatu ifo i o latou loto ma o latou fatu. A, e faaea le atunuu. Ae ina ua lotolotoi ai Samoa e le polokiki eleele i totonu o le iuni lakapi a le ta atunuu, a, fia miliona. E faitau miliona ma miliona ma miliona. Ku le taga le tagata polokiki. O le tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago i le solomuli i lau tapuai faafogafoga Samoa. Sailele, se ua tauga e alu ese. Se ia alu e malolo. Tuu le iuni lakapi a le atunuu. O ai uma i outou o lo o i ai totonu i le polokiki leaga lea o lo outou faia e saili ai outou mea, se o ese ia. Ioe. O ese ia ma le lakapi a Samoa. Tuu le iuni lakapi a le atunuu ia i latou e aumai i ai e le Atua le faamanuiaga, ae tutū atu Samoa e lagolagoina ma lagolagosua aua le atinaeina o le lakapi iuni a le a le tatou. Ae o le liki lava ia Samoa. Ou te faalo, ou te pu, tō lou pulou, momoli le faafetai, momoli faamanuiaga, o le faamanu o le faafetai. Lau Afioga Tagaloa, Sua Faafouina. Ioe, Semonitafa Fritz, Tuilagi ma Tuilagi ma outou uma, se ua faamalo faafetai. Faafetai, faafetai tele. Ua outou faaea le atunuu e ala mai i tama fanau o le tatou a Samoa, no latou tauina le taua, aua se ai o Samoa. Lea ua tumatila ai Samoa i le lalolagi atoa. Manumalo Ausetalia i le sailiga o le siamupini o le ipu o le lalolagi 2022. Ae siamupini le Toa Samoa i loto ma fatu o outou finagalo mo tatou lagona. Ua le gata ia Samoa, o le Vasa Pasefika ma le atu laulau. Ua totō e le tatoa Samoa le fuarosa mumu i outou, i lo outou paia ma lo outou mamalu, aemaise o le faatauvaa o Papalagi. Samoa ma lau tapuaiga. E itiiti tala o Alo. E itiiti foi tala o Taiana, le la lelei a Peretania, le la lelei a Uelese, le la lelei a Egelani. E itiiti tala o Taiana i loo tala o le kātoa Samoa, lea ua salalau i le lalolagi. E matautia. Tatou patipatia. O le toe manao, o le tuualaga faatamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa e molimolitaia ai so tatou lagona, so tatou faatauvaa ia i latou o lo o faapena ona faamaupopoina le liki a le ta atunuu. A aumai sao lava tama i Peretania, faamuamua fanua. Ia tuusao atu se faigamalaga faamuamua faataunuu i fanua o le ta atunuu, se i avane i ai le faamanuia i le tapuaiga. Ia ona faatoa agai mai lea ia Niu Sila, agai mai ia Ausetalia, faataape ai ina alo ma tama fanau o Samoa, a ia molitai lava i fanua i le tapuaiga a le fepo. O le tuualaga lena a Papalii i le tamapaua a le Polago. Mafua i sea? Ua faafia no mai le tamanu Samoa ma o i fafo. Ua faafia no mai le fitu o le ta atunuu ma o i taaloga mo tatou patipatia mo tatou lagolagoina. Gana foi mai a, ese le matavai e agai i ai. Ioe. Foi mai a, mai Tuilaepa, tuu pea le aualii na e nonofo i Niu Sila. Ioe. O ifo le aualii na e nonofo i Ausetalia, le aualii na e taaalo i Peretania, tiai ai ina, ae omai pe toatasi pe toalua mai i fanua. Ioe. E faasapasui e lenei tagata le alofa le faiga o alo ma fanau o lo ta atunuu. Ioe. Lea ua manino le ata vaaia le lanu, le lanu moni o lea tamaloa mai le pa Samoa o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. E le o se tagata lelei. E le o se tagata lelei. Ioe. E tuualaga ai pea Papalii i le tamapaua ae le polago. A, e fai si matautia o le tagata sole. Ioe. Ae fai mai ia le lauga a le Taitai o le Ekalesia Kakolito i lona atalii faaleagaga o Tuilaepa, o le fili o le tama o le maua. O le fili o le tama o le maua. O le ta polokalame lena Samoa. Ua manatu ai Papalii i le tamapaua ae polago e molimoli atu se motugaafa i lau tapuai faafogafoga ona o le matagofie o tulaga e pei ona i ai le faaiuga o lenei vaiaso. A, aemaise o lau tapuaiga, aemaise foi o le alofaiva o alo ma tama fanau o le ta atunuu i le sailiga o se ai o Samoa. Faamanuia le Atua o Sapaota i alo ma tama fanau o le ta atunuu. Ua le gata i le tatoa Samoa ma le sailiga a Siampini e pei ona alo atu i ai lea ua o latou faatietieina Samoa i le maa salafa, i le maualuga o le taaloga, a o alo ma tama fanau o le ta atunuu i le ta manu Samoa, le fitu a le manu Samoa, ma so o se taaloga lele o lo o taaalo ai ma saili malo ai alo ma tama fanau a Samoa. E kiwi a Niu Sila, toeitiiti lava alo ma tama fanau Samoa uma e taaalo ai. E oo lava i Ausetalia, a lea sa taaalo mai isi au, le isi aualii Samoa le au Ausetalia, soi ai ia, soi ai ia. Junior Paulo ma le vaega, ma le au, faamanuia le Atua o Sapaota. Ia maua lo outou malosi. Tumau i le toa, tumau i outou loto, o outou lava o Samoa. Amuia manava no outou ola ma tou fanau mai ai. Manuia lau tapuaiga Samoa e. Ia mana le tuualaga ma le tufonoa o Papalii, aua lava le ta polokalame faifaipea i lenei teau liugalua o le ta mafutaga. Taitai e le Atua lo outou soifua folau i lenei vaiaso sa Samoa e, aemaise le ola faatauvaa o la outou auauna. Muamua le Atua, muliau le Atua i faiva ma galuega ma le sailiga malo o lo o faapena ona tatou i ai pea aua le atinaeina o aiga, fanau, nuu ma le Ekalesia aemaise o ta Malo. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ola la outou auauna lenei. Papalii, Fioivaa, Taula amo le lua, le tamapaua ae le polago. Tafeiloai lena vaiaso fou. Soifua ma ia manuia. Faafetai, faafetai tele. Toa Samoa.